Wéi ech laanscht gaange sinn, deen éischte Personnage, dee mer opgefall ass, ass am Fong hei ënnen dee Kapp, deen do ënne läit. Dat war am Fong dat éischt, wou ech direkt dru geduecht hunn, dat ass Picasso. Well den éischte Moment hat ech elo net direkt dat esou erkannt, mee dat war genau deen Deel, dee mech dann dozou inspiréiert huet. Jo, well wëss och, wat dat als Zesummenhang elo zur moderner Welt huet. Ech ka mer virstellen, datt et ëm de Krich geet, Thema Krich. Also als éischt mol ass et eis drëms gaange fir ee Projet zesummen als Klass ze maachen. An do hu mer eis iwwerluecht, wat kéinte mer maachen, wat och ee Sënn huet. An do hu mer eis fir dofir entscheet fir eng Krëppchen an ee Chrëschtbam ze bauen an deem Kontext vu Chrëschtdag halt. An natierlech hu mer eng Geschicht mat agebaut, déi vum Guernica a Spuenien. Virun allem d'Figure misse gemaach ginn, also d'Mehrheit vun de Leit drëms gekëmmert, fir d'Figuren opzezeechnen, rauszeschneiden an ze bemolen. An dann huet een Jong eng speziell Aufgab gehat, de Sam Thiel. Hie misst Krëppchen bauen an och Elektrizitéit dra man. Fir d'Dekoratioun waren och eng Grupp zoustänneg an soss gouf et och nach eng Grupp fir d'Krëppchen ze bemolen. Also et geet drëms fir d'Krëppchen an de Chrëschtbam op Gemengeplaz ze bréngen zu Esch an d'Leit opmierksam ze man. Virun allem um wat et eis geet an wat mär domat erreeche wëllen ass halt d'Leit zum Nodenken ze bréngen, virun allem well déi Saachen déi an Guernica geschitt sinn och nach hautdesdaags geschéien. Ech fannen wierklech eng gutt Idee, well et subtil eriwwer kënnt. Dat heescht, d'Leit wëssen net, dass et Waffe sinn a bemierken et net, esou wéi de Krich och an der Welt. D'Leit wëssen et, mee si blenden et aus. Ma et war schonn eppes aneres wéi soss. Soss gesäit ee jo ëmmer dat Klassescht, halt de Jesus an all déi aner Figuren. An dat doten ass mol eppes Neies, eppes méi Kreatives an et soll och emol eng Botschaft iwwerbréngen. Also ech hu mir fir d'éischt geduet sou, ah wat ass dat? Wéi ech geso do gesot krut, dass et Guernica ass vum, also vum Picasso, dass et dorunner inspiréiert ass, hu ech mer geduet, merde, dat ass awer eng cool Idee. Dir versicht doduerch d'Krëppchen ze aktualiséieren. Dir versicht se un Är Realitéit unzepassen an leider Gottes ass dat eben haut op villen, a villen Länner de Krich. Ech hu mer geduet, 't ass keng Krëppche, well 't ass kee Jesuskand dran. An du huet e mech dann drop bruet, dass dat Guernica ass.